lagi sama aku Kainara di Kreasi Kainara. Hari ini aku akan membuat slime anti gagal. Mau tahu caranya? Sebelum kita mulai, subscribe dulu dan channel aku supaya aku makin semangat nih bikin videonya. Nyalakan juga ya loncengnya biar kamu gak ketinggalan video dari channel aku. Aku hitung sampai 5 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, kita mulai. Bahan-bahannya adalah ada gom. Ini aku pakai gom ini. Habis itu ada pewarna makanan. Ini aku pakai 5 warna. Nanti aku pengen buat 5. Habis itu ada Landfox. Ini aku pakai Landfox ya. Kalian boleh pakai yang lain juga nggak apa-apa. Lalu air. Ini airnya itu secukupnya aja ya. Habis itu kita ada sabun. Aku pakainya sabun ini. Kalian boleh pakai sabun yang lain ya. Oke. Habis itu aku sediain ini apa? Aku sediain ini. Ini ada gunting. Ada gunting ini buat ini anak karena ini belum dibuka ya. Ini masih baru. Sama lempoknya juga belum. Ada sendok sama wadah. Oke, kita buat sekarang ya slime-nya. Oke, kita mulai. Pertama ini Landfox dan aku akan pakai ini secukupnya aja. Oke, kita gunting dulu ya. Kita gunting dulu ya. Kita gunting ya. Oke, kita masukin aja ya. Aku pakai segini ya. Oke. Udah. Sebentar aja. Lalu kita tuangkan air. Aku pakai sedikit aja ini buat cairin Landfox-nya ya. Aku pakai 1 sendok aja deh kalau gitu ya. Enggak deh, jangan 1 sendok. Takutnya kita aduk-aduk. Ini sampai merata ya. Baunya enak. Oke, kita aduk dulu sampai kayak gini ya. Lalu kita tuangin sabun. Aku mau potong dulu sabunnya ya. Pakai sedikit aja. Mana aku? Masih belum kebuka. Pantesan belum kebuka. Sedikit aja. Mana. Up. Pakai ini aja. Kita aduk ya. Oke, habis itu kita masukin gom. Ini aku pakai sedikit-sedikit dulu. Itu ini 1, 2, 3, 6, 7 tetes dulu. Apa dia menggumpal atau tidak? Kalau nggak gumpal nggak apa-apa juga sih.
Udah habis. Masih ada berapa nanti buat kita ini lagi? Aduh, udah. Oke, kalau kayak gini kita satuin dulu. Tuh, aku mau coba ya, nggak pakai tangan. Ini yang kita pakai. Iya, enak guys, kayak milky gitu. Tapi masih kayak ketat gitu, jadi kita tetap aduk ya. Kita aduk-aduk semuanya sampai dia tuh apa ya? Berarti kita kayaknya butuh lagi lem intinya. Oke, aku mau coba lagi. Oke, ini aku udah potong lagi. Kita pakai ini, ada lagi. Yes, menggulung, berarti ambil gagal. Aku mau dibersihin dulu semuanya biar rata gitu ya. Wih. Oh, guys. Kalian setuju nggak kalau aku bikin giveaway? Tapi tunggu subscriber aku banyak dulu, baru kita bikin giveaway. Bener nggak? Oke, ini kayaknya udah jadi deh. Udah. Coba dulu ya. Sudah jadi. Sudah jadi. Aku mau pakai tambah dikit aja biar nggak terlalu banyak. Tapi jangan terlalu banyak. Nanti dia sudah. Saya taruh ya guys. Aku mau coba dulu sedikit. Tapi jangan. Banget ya slime-nya teman-teman. Udah jadi nih. Ini nih hasilnya. Ini aku belum tambahin warna, jadi dia nggak terlalu ini. Coba tuh. Ini aku kayaknya ini milky ya. Aku nggak tahu juga itu milky apa bukan. Temanku udah jadi. Ini kayaknya aku bosen deh pakai warna putih aja. Mendingan kita warnain yuk. Oke. So ini ada merah rose, ada biru juga, ada merah cabai, ada coklat, dan ada kuning. Kayaknya aku mau pakai kuning aja ya dulu. Lihat teman-teman, biar ini bisa jadi warna yang lain juga. Sekali lagi dulu. Aku pakai satu saja, kalau jangan kebanyakan ya teman-teman. Warnain warna. Kayaknya satu tetes itu udah cukup, tapi nggak tahu juga. Kayaknya ini pengen bikin banana slime. Wah, tuh lihat kan, satu warna aja dia udah ini. Apalagi kalau dua warna ya. Tuh. Oke, kita ratain dulu. Emang kalau warnanya kurang, kita tambahin aja dikit banget ya. Jangan terlalu banyak banget. Oke? Mantap. Banyak ya. Nah. Kasar nggak apa-apa. Oke, kita ini lagi aduk lagi hingga merata. Ini aku kayak warnanya tuh kayak apa ya? Warna itu bagus ya. Apa mau dicampurin jadi rainbow? Wow. Kapan-kapan aku bikin rainbow ya. Kalau ini enggak lengket sedikit sih. Gak apa-apa lah kalau lengket sedikit. Wah, warnanya kuningnya
lucu banget guys. Oke. Oke, aku mau ganti warna dulu ya. Oke, kita ganti warna. Sebentar, apa yang berikut? Aku bagi ini kayaknya warna coklat. Jadi kayak fur-furnya tuh coklat. Wow. Coklat. Kalau coklat pasti gini nih. Ada dikit. Kebanyakan. Ya kebanyakan ya. Apa ya? Bau kopi. Bau kopi. Alah, biarin kebanyakan. Biar baunya lebih enak, lebih nikmat. Saya ada lengket sedikit. Apa lengket sedikit? Sama juga ini kebanyakan. Ya kalau coklat aku nggak terlalu suka yang tempat kemasan. Kalau lengket gini aja, tuh ada bunyinya kan? Wah hebat nih. Baunya enak banget. It's so good. Matiin sebentar. Udah? Oke teman-teman. Ya. Ya lengket. Gak apa-apa lah. Aku kenapa ini dibagi-bagi, soalnya ini lebih biar apa sih ya teman-teman ya? Karakter gitu loh. Wah. Kalau diginiin dia nggak bakal lengket. Oke, kita ganti dulu ya warnanya. Oke, kita ganti. Tunggu ya, aku mau pakai tisu dulu. Kita ini lagi ya. Kita pindahin warnanya dulu. Oke, aku mau pakai merah rose. Tuh, pink muda. Sedikit aja, karena aku nggak mau banyak. Ya kayak tadi yang coklat tuh, jadi kayak lengket dikit doang. Ini karena belum rata jadi kayak lengket dikit. Saya nggak lengket tau, ini cuma gara-gara ini. Ini juga bunyi, ini lengket sih. Kita aduk dulu hingga rata ya. Kayak kok kayak ada ini mana kuning nanti sebenarnya, soalnya kan tangan aku ya jatuh. Sampai jatuh tangan aku ya pink gara-gara ini. Oke, ini jadi alah maaf ya. Maaf ya, ini kayak ada angin gitu, mau ada kipas angin ya, jadi kayak Oke, kalau gitu kita ganti lagi deh warnanya, jadi warna yang lain. Yuk kita ganti pakai warna yang apa ya? Karena pink, kita ganti warna biru aja ya, lebih stylishnya.
biru. Ini birunya bagus ya. Lagi kecil. Nggak mau banyak-banyak. Kayaknya ini kurang deh warnanya. Yaudah deh kita tambahin aja. Oke. Udah cukup. Biru. Dari pink, sekarang biru. Terus apa lagi sekarang? Sekarang jadinya. Kalau kita pingin pasti dia kayak membut gitu. Birunya lengket, tapi enggak jadi. Oke, kita ganti warna lagi ya. Ini tinggal warna putih seperti ini, jadi aku pakai warna merah cabai. Merah cabai ya. Wah, kok warnanya kayak warna pink ya teman? Oke teman-teman, kok jadi warna pink? Itu sebenarnya warna merah cabai. Ya udah deh, nggak apa-apa. Berarti merah cabai nggak usah kita masukin ke pink aja. Itu nggak? Kita masukin aja ya kalau gitu ya. Masukin ke wadah ya. Wadah sini. Wow, maaf ya. Teman-teman, hasilnya lucu nggak sih? Ini ada warna kuning, warna ini kayak pink kegelapan dikit lah. Sini ada pink biasa, bisa ada warna biru, bisa warna coklat. Oh iya, segini dulu video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.